Ahi twagyera kuhikira omu kyaro eki ekya Rwenyonyi, twashanga Kobusingye ataine busingye, nikwo kututeekyerereza ngu bwanyima ya iba kufa, ab'eka ye bakashutama baabaganisiza abakazi babiri kwonka obushoboorozi baabuheereza baramu baabo, ngu kwonka we bambe omu baramu be obu baamukwasize akamara ab'enyima ato yaamuguriza omu kibanja yaafuruka yaaza Kagadi, batyo bakama b'ekibanja abaakiguzire baamubinga ngu aronde ah'okutuura. Hati omushaija omwe omuramu waitu yaagwa n'omukazi omukuru, naanye naagwa na muramu wangye omuto. Hati aho abaana baagira ngu abaana abangye bagyende na ishento ogwo owaagwa naanye na n'oriya bagyende n'oriya ahakuba bariya bakaba batwire omu kihome. Hati aho naija naaguma aha, abaana yaatwaraho omwana omwe ondiijo akaba akiri muto naaguma nawe aha. Hati aho bwanyima muramu wangye yaija yaatoorera ahansi mpora yaaguza ekibanja ekyo yaafuruka ahi ntakugira nta, ahi ntakumanya hati ari aha kagadi. Hati ku naizire ku naagamba nawe yaagira ati nyowe niimanya omwana iwe tinkugira nta, tindikukumanya. Ngu yaateera omunaku tekusya. Bamwe omu banyambabazi bakamugurira eitaka baamwombekyeraho enju ei abaire naatuuramu. Mbwenu enjura egihirikire. Nka nsiiba aha omu mwabazyo nkiheza kurya kyakiro yangye ngyenda nza aha kyakyo ahabw'okwerinda ngu enjura egyo ku haakwija ekizibu ky'enjura ahakuba nka nindeeba enjura neenda kwija n'amaani neebaasa kugiikarira ndimu enteere. Ngyenda nza aha kyakyo mbyama. Omu kasheeshe mpotoka nsiiba aha nteeka amahega nimugareeba ngago ahi mbaire ninteekyera. Abatuura ku babaire batandika kushonda sente ngu bamwombekyere ah'okutuura, akasente kaabura. Bajeti yaitu yaakwata miriyoni 8,250,000. Tube nitwenda kwombeka ebishengye bibiri n'omuryango then akatandikiraho. Kwonka mbwenu ekyo ekizibu ekimubaireho n'enju ye kugwa. Kandi noomureeba ningira mwamureeba n'oku ari, abaire amariirwe aha kwonka kandi ekizibu kyo kiiza tokaakizibira nk'omuntu. Abantu buntu abarikubaasa kureeba embeera nk'egi ahakuba ogu tukyeteiremu waashusha ngu ku akuba ari nyoko. Buri omwe ku yaakukiimukiramu twarundaana sente ezo twombekyere omukaikuru ogu enju. Okumanya ngu Edisa aine enaku, taine na by'okweshweka, n'obu kyakuba eky'okujwara, kandi n'omu kanisa ahu akuraara, naayeyarira ensi. Okuhwera Edisi, teera esimu eya nooti 787 12 38 85 nainga shi eya nooti 75 nooti 41 45 74 kandi ezi zoona ziri omu maziina ga Alon Ayesiga Mukama. Gashakwa Michael Atwakiire omuri Sheema.